meneruskan kajian Selasa yang kemarin, manfaat wudu untuk kesehatan, membantu tenangkan hati dan mencegah bakteri. Kemarin masuk kalau tidak salah nomor 7, menghapus dosa. Rasulullah SAW bersabda, maukah kalian aku tunjukkan kepada kalian atas apa yang membuat Allah menghapus kesalahan dan mengangkat derajat? Maka para sahabat menjawab, tentu ya Rasulullah, wong dikei saran mesti senang. Tentu ya Rasulullah. Beliau melanjutkan, caranya bagaimana supaya kesalahan kita itu disepuro Gusti Allah, diangkat derajatnya? Satu, sempurnakan wudu, khususnya pada waktu pagi hari yang dingin. Di saat itu rata-rata orang kadem. Kok jenengan purun wudu menyempurnakan, sunahe wajibe disempurnakan semuanya sak dungo-dungo nih. Itulah sekaligus menghapus dosa-dosa kita. Yang kedua, beliau menyampaikan sabar dalam menghadapi perkara yang tidak disenangi. Nek sabar masalah disenangi itu biasa, tapi sabar barang sing gak disenengi iku sing luar biasa. Sami kalih panjenengan ngapi wong apik iku biasa, sing angel ngapi wong elek itu luar biasa. Luar biasa. Jenengan dilatih ngaten yakin dadi wali. Makanya nanti insya Allah temri kula sampaikan, nek panjenengan angsal nikmat sing seneng ucapno alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Lali Ustaz. Ya minimal ucapno alhamdulillah. Ya Allah matur suwun ya Allah, ternyata jenengan paringi nikmat, akhirnya kula saged menyempurnakan nikmat-nikmat yang lain. Nek pas nikmat sing gak enak, Kanjeng Nabi menyampaikan alhamdulillahi ala kulli hal. Matur suwun ya Allah, senajan mungkin menurut kula boten sae, boten enak, tapi pasti menurut panjenengan mesti enak, mesti sae. Sebab tidak ada yang kita alami ku sing gak enak. Dan jenengan kok enten masalah purun sabar, itulah ternyata dadekno di sepuro dosa-dosane. Allahumma termasuk jenengan sabar, ngaji sabar itu di sepuro dosa. Bahkan jenengan ngamal opo itu di sepuro dosa. Jenengan antara sholat ke sholat di sepuro dosa, antara jenengan dzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar niku dosa sebuih lautan di sepuro kalian Gusti Allah. Termasuk jenengan wudu niku di sepuro Gusti Allah dari aura-aura wudu kita. Bon. Yang berikutnya, memperbanyak langkah ke masjid. Maka jenengan sing paling adoh jaraknya dari masjid iku sing akeh dosane di sepuro kalian Gusti Allah. Makanya mulai bijing adoh mlakune rada adoh saka masjid. Nek iso nang bumurah sih. Nggih, tambah adoh tambah di sepuro Gusti Allah. Iso-iso jenengan macet to kene wis gak komanan jamaah. Tapi ternyata baginda Rasulullah SAW menyampaikan demikian. Sing paling adoh omahe saka masjid, jarake sing paling adoh malah sangat punya peran dosane di sepuro Gusti Allah. Pun latihan mulai ngene adoh-adohan omah. Dan menanti sholat setelah sholat, jenengan maghrib ditunggu sampai isya, itu garai di sepuro Gusti Allah. Jenengan ngaji, sak ngaji lungguh-lungguhan iki di sepuro Gusti Allah. Jenengan kok maringi nafkah nang keluargane, jenengan berkeringat, keringete mangke mambu minyak kasturi. Terus jenengan lelah letih keringetan pegel kabeh, iku nggih di sepuro Gusti Allah. Hebat. Maka jenengan sing rutin
nggih nglakoni amal-amal sae asal jenengan ikhlas di sepuro kalian Gusti Allah. Itulah ribat. Ribat niku napa Ustaz? Tempat latihane para sufi. Nah, sufi niku bukan suka film nggih. Bukan suka film, boten sufi betulan. Biasanya sufi niku enten guru besarnya, enten syekh. Terus kemudian enten mursite, guru sing melatih niku. Kemudian enten muid niku asisten untuk membuat dia jadi sufi. Kemudian enten mufid niku fasilitator sing mengantarkan panjenengan dadi wong sufi. Tapi niku ngajak dadi wali. Pun yang ke-8, mengatasi insomnia. Gak iso turu. Wudu akan membuat otot lebih rileks, pikiran lebih tenang dan nyaman, serta malaikat senantiasa menemani kita di saat tidur karena kita memiliki air wudu alias belum batal. Selain itu, dengan melaksanakan wudu sebelum tidur akan membuat tubuh lebih rileks dan tidak tegang. Maka dari itu hendaknya setiap muslim mengerjakan wudu sebelum tidur agar selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makane jenengan tilem ojo lali wudu riyen tur maca donga. Sering kula sampaikan jenengan waos surat Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi 3 terakhir dari ayat Al-Baqarah. Kemudian jenengan ditiupkan ke tangan, dioserkan ke seluruh tubuh. Niku sunnah. Insya Allah jenengan gak gampang kesantet. Termasuk insya Allah ngimpi nih gak aneh-aneh. Anane wong ngimpi nih aneh-aneh soalnya turune blek. Langsung ae mancat. Mau maneh ngapunten nggih, panjenengan kumpul karo bojone buka titik langsung. Terus biasanya lemes turu, iku luwih apik langsung mandi. Cuma ngono berat, biasanya paling enak langsung leksek ya Allah. Terus hati-hati nggih, tilem niku koncone mati. Orang tidur niku diapa-apano gak iso. Termasuk ngapunten ketika tidur ojo guyon karo kancane, dalam artian panjenengan kok tilem terus wajahnya diloteng-loteng digambar niku hati-hati engko akhire ya kayak iso mulih ya jare kayak iso mulih ya mulih tapi suwi nggih. Roh kita ini kalau tidur punya roh namanya roh yahdoh. Nah roh yahdoh itu miber di saat tidur. Makin jenengan wayahe tangi niku balik. Nah kok wajahnya loteng-loteng, akhir ruhi gak kenal. Iki wajahku kok gak. Betul lagi. Jadi jenengan itu mau diloteng-loteng kancane. Kuwatir gak balik. Ya iso mati tenanan tapi nggak usah dijajal, nggak usah dijajal. Biasane kanca-kanca nih pas nggone pondok iku rada usil. Akhirnya turu-turu ngomong-ngomong di gambari. Jangan nggih, bahaya. Turu niku orang ahli tidur itu ternyata iso dadi wali nih Gusti Allah. Turu lho iso dadi wali nih Gusti Allah. Lho kok ngaten Ustaz? Soalnya an-naum tarkul maksiat. Orang yang tidur itu sekaligus dia menjauhi dari maksiat. Aja piyambake sapa maling. Kok turu akhirnya gak sido maling. Jadi aslinya turu tapi ya turu sekaligus tarkul ibadah ya iya. Turu ninggal ibadah ya oke. Turu mulai subuh sampai maghrib soalnya poso akeh sing bisa akeh sing kuat. Iku yang ninggal maksiat iya tapi yang ninggal ibadah. Cuma tiang niku nek turu ternyata untuk menghilangkan kemaksiatan, itulah turu yang ternyata turu yang bernilai ibadah. Termasuk panjenengan nggih kedah matur suwun nang bojone dhewe-dhewe sing duwe bojo. Sing duwe ya ndelok bojo. Lho kok ngaten Ustaz? Panjenengan ketika kumpul karo bojo niku gak barokah kumpul, akhirnya jenengan gak kepikiran zina. Jenengan pernah mikir ngoten? Kowe guyung pernah. Mari kumpul karo bojo, alhamdulillah, akhirnya gak zina. Niku termasuk ganjarane bojone jenengan. Barokah jenengan mari ngono nglimprek gak kuat,
akhirnya gak kuat zina. Turu. Ya Allah, bon turu mari ngono bon turu. Itu luar biasa. Makanya jenengan nglakoni ibadah apa itu bernilai ibadah, bernilai pahala. Yang berikutnya, ke-9, melancarkan peredaran darah. Dikutip dalam buku Dasarnya Terapi Wudhu oleh Muhammad Syafi Al-Bantani, berwudhu yang dilakukan secara teratur bisa membantu lancarkan peredaran darah. Saat kulit bersentuhan dengan air, maka akan terjadi normalisasi suhu tubuh karena bertemunya suhu panas dalam tubuh dengan suhu dingin air. Tubuh menjadi sejuk dan peredaran lancar. Ketika peredaran tubuh lancar, maka kerja jantung menjadi optimal. Hal ini mencegah terjadinya penyumbatan pembuluh darah dan menghindarkan tubuh dari resiko serangan jantung. Ngapunten, ada penelitian, panjenengan itu sekali-kali nek kali jantung niku jenengan rasakno. Jenengan rasakno dhewe. Maksudnya rasakno iku nek iso dicekel terus matur suwun. Itu ada penelitian. Orang yang sering kali ngajak ngomong karo jantungi, sering kali dicekel jantungnya dilem, itu ternyata menyebabkan ketenangan jiwa. Yang kedua, penyakit-penyakit yang ada di dalam itu garai cepat sembuh. Makanya kalau kiambak pas maca moco Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'ahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ya rabbal alamin. Niku tak cekel, tak pernah tak cekel, tak rasa mati. Niku ati jantung dari seneng. Khususnya panjenengan ketika tahajud. Jadi jenengan tahajud, antar tahajud ke tahajud itu disunahkan baca istighfar. Dan istighfar yang sayyidul istighfar ini yang kita baca ketika setelah maghrib itu jenengan rutinkan dan sunah kanjeng Nabi baca pagi sama sore. Nek apa kembali lagi jaluk putune terus diketikno dengan YouTube niku jenengan print diwaca. Kula mboten saged Arabe ndelek sing Latin. Kula mboten saged maca direkam. Kurang apa nih? Direkam. Ya Allah. Jadi saya apa dengan cekel. Jadi kan rasa nanti lah enak. Dek. Makanya di antara orang sendakep ya, sendakep itu ada yang megang jantung. Ada yang megang jantung, ada yang pusar, yang kemarin saya contohkan pusar, sore udel, kemudian nanti sing boten sendakep. Itu luar biasa. Tangan kita ini punya setrum. Yang ke-10, mencegah jamur kaki. Berwudu dengan membasuh kedua kaki dapat menyingkirkan kotoran, bau kaki, mencegah jamur dan kotoran di area kuku. Maka jenengan kalau kemudian seringkali sakit di daerah kaki, itu jenengan damel wudu dikosoi, dicekeli, dikosoi, dipijeti. Ojo monggur banyu di sikil digai banyu, gak dicekel belas, jangan. Karena sunnahnya jenengan pijeti, dipijeti, ngomong nanti alhamdulillah aku duwe sikil cek gelem nurut. Dane sikil gak gelem nurut. Waya kon mlaku tiba mencolok. Waya mlaku tiba gak gelem mlaku. Apa jenengan gak bingung? Makanya jenengan matur semua alhamdulillah sikil iku cek iso gelem mlaku. Biasanya kaki yang kotor akan lebih mudah terserang jamur. Jenengan sing biasanya kakinya pecah-pecah, jenengan kosoi dengan wudu, insya Allah gak pecah-pecah. Jenengan sing sikile rangen, jenengan kosoi pijeti, insya Allah gak rangen. Sing jenengan punya penyakit kaki niku di daerah nopo jari-jari niku rodok pecah-pecah, jenengan kosoi, insya Allah waras. Allahumma amin. Dijajal
Ojo mung sekedar ilmu dirungokno tok terus kemudian didekek nang omahe dhewe. Mboten dipraktekno. Kula kiyambak ngapunten. Kaos kaki niku ya jujur mawon jarang kula umbah. Tapi gak ambu. Enten kaos kaki riyen saderenge kula praktekno niki tasih sekitar sekolah-sekolah tasih napa niki tasih kuliah niku sering mambu gak enak aja nih mambu kaos kaki saniki alhamdulillah jarang kula cuci tapi ya sering kula cuci maksudnya kira-kira wis suwe tak cuci walaupun gak mambu kok ngaten barokahe nek wudu seringkali kaki ini di sela-selahi dipijeti sela-selahi itu sehat terus garai sikile kuat melaku ya kuat sembarangnya gua akhirnya kuat jejek sinten. Dengan demikian kaki yang selalu dibersihkan dengan air wudhu akan lebih bersih daripada kaki yang tidak pernah terkena air wudhu. Makanya jenengan kalau menyuci kaki itu jangan hanya sekedar kaki ini dibasuh pakai air diguyur karena kerannya dinyalakan diguyur boten, tapi jenengan praktekno dipijeti disela-selai terus jenengan nikmati itu enak karena rata-rata orang terapi itu rata-rata di kaki. Jenengan kok pengen awake sehat melampah gak nganggo sandal ndak pakai sandal itu insya Allah malah sehat. Enten waktu-waktu jenengan melampahi isu-isu terus sampai dikir coba mripate jelalatan arek ayu aja sece ceritane sece jenengan kali dikir sallallahu alaihi Muhammad subhanallah ono wong ayu mermai aja melek manusia ayo kesandung ono wong barang apik gak didelok walaupun senajan pandangan pertama itu dimaafkan tapi aja melek terus ae mulai dinikmati ayu tiba ibu bojone to lali nek mantu bojo dhewe pun wallahu a'lam bishawab. Bapak bawa anaknya perempuan yang usia 4 tahun. Nah kalau memang anak itu belum balik ya tidak apa-apa Pak. Yang kedua memang bapaknya itu latihan, maksudnya ngelatih anaknya supaya gelem jamaah. Yang ketiga, ibunya lagi acara, mungkin ibunya belanja nang mall nanti akhirnya bapaknya nggawa anaknya, timbang anaknya nomah gak keurus, dijak. Kula suring anak kula sing sekitar umur 3 sampai 3-4 tahunan, niku pas tenggiriya mboten wonten ditinggal nyonya, ya tak jak masjid. Tapi syaratnya umur tengah di pinggir jadi minggir anaknya pas tinggalnya pojok tembok terus panjenengan ngapit sehingga tidak sampai mengganggu jamaah yang lainnya. Jadi mestinya ngaten pun jenengan selamat di tengah. Loh Ustaz, sementara seumpama kalau tidak ada jamaah yang lainnya, ya jenengan kalau ada jamaah yang lainnya ya tidak apa-apa tengah. Tapi baiknya jenengan ketika jamaahnya ada, jenengan minta yang paling pinggir. Yang paling pinggir niku putri panjenengan, kemudian baru jenengan, sehingga seumpama ada apa-apa, jamaah yang lainnya tidak ragu BE jawil karena ragu. Tapi aslinya betul nopo selagi anak itu belum balik maka tidak apa-apa untuk itu jenengan sama kesentuhan apa. Di samping itu memang kalau menurut Imam Hanafi bersentuhan laki-laki perempuan kan pun tidak batal. Ngaten. Habis wudu jenengan kena najis yang di daerah mana seumpama setelah selesai wudu semuanya terus jenengan kena najis. Yang daerah najis itu jenengan basuh atau bersihkan. Maka wudunya tidak batal. Wudunya batal itu jika panjenengan mengeluarkan sesuatu dari 2 lubang. Satu lubang depan berupa pipis, yang kedua lubang belakang berupa BAB. Itu jenengan otomatis batal. Atau al ngentutu, baik ngentut sing gede atau ngentut sing cilik. Kalau Imam Syafi'i menambahi sentuhan laki-laki dan perempuan yang tidak mahram, itu adalah batal. Kalau Imam Hanafi tidak. Itu seperti itu. Jadi kalau jenengan kena
apa nih kena najis yang setelah itu dibasuh mau macam mriki enten kotorane cecek sih mau. Jadi kan basuh mau. Walaupun memang kotoran cecek itu termasuk kategori makfu, termasuk kotoran burung itu juga makfu. Buktinya nopo? Jenengan nih berangkat haji atau umroh, itu udah kata burung merpati dorong. Itu jenengan ketempelan itu boten batal. Karena jenengan sulitnya untuk menghindari burung itu. Dan di sana burungnya wapi-api. Tur gak ono sing wani nyekel, nembak termasuk. Karena kalau nembak nyekel ya ono dame. Kena masalah maka mereka niku dibiarkan tidak ada masalah. Ngeten. Wallahu a'lam bishawab. Monggo tunggu sarang-sarang Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li ashabil huquqi wajibna alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Iftah qulubana wa quluba awladina bi futuhil arifin. Allahumma rzuqna minka rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an ya Wahhab ya Razzaq ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal 'afu minkum. Moga sareng-sareng mau doa kafaratul majelis. Moga-moga dosa-dosa kita diampuni kalian Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah meneruskan kajian